Mira qué color hermoso que tiene esta caléndula. Mira. Mira qué hermosa que están, Están espectacular. Mira qué imagen hermosa, mira. Mira cómo está arriba, mira cómo está. Así te puedo agrandar. Ah, se fue. Ahí se va a pasar la otra. Esa es amarilla. Vamos a hacer un poco de zoom. Mira. Bueno, ahí se fue. Mira qué hermosa caléndula amarilla. Mira qué color hermoso que tiene.